marhite-hite goarni debata ama dohot goarni na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi porbadia na tumapalangi do tanaon amen songonod do idok Tuhan Jehova Johon nama au jel alsakku ma ibana sedong anak do ibana juppa hagogotan paluak do ibana jalamar mulia ibana bahinokku saya pamahabakku do ibana sari matua martua do na hudlu di pangundingan ni na tumimbuli jalan namian di linggoman ni pargogon naso hatu dosan nama dok tu Jehova hapurusakku jala partano batuakku di batakku marapurusan tuhodo au haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon nungai tetap ho hami bang somon aidang majuaho mangalon anakmu nasa sadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa asa taunon na haleaon do siap dibagi sakro di hau na pinar silangi setupai hami martihite asin roham asa margogo hami jala marbegek ni roha songon anak haulungan ni roham diakka sitaonon asa marsangap guarmu dot anakmu Tuhan Yesus Kristus dot to di porbadia martihite hami amen ujul maita pada dika tabege ma patit di bata mingkutnya sedarion ima dia siap patit patoluhon dot lapatanna dang jadi dohonong guarni di bata yang gusuture dalanna ayun hum do sogut akan nama seneang di guarna dia do lapatan ni oddo ikut dia wirwatta di bata jalikon holong ratta di bana asa unak kita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujar naroa manang mangaci marite guarni di bata ai di natar sosa do ditangiang do dipuji-pujian do sidohonon guarni di bata do sak natong karak belgo betu di bata lama gulan obar tepati nai ale Tuhan di bata sai pargugoi mahami mangulan obar tepati mi amin ada dita
Tatapo ti madosatta martangiang mahita. Ale tuan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lamoroham mida hamatian ni pardosa. Mula mania parjati tumadik ko dalanna asa mangulu ibane. Ido dipangidoroham. Alani umbain dipangidorohami sasudati ma turu-turum asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai parugoi mahami asa margogo hami martehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabang di bata taringo tu hasani dosatta. Songonod do hata ni Jehovah unak ko mabiar au do siluko. Bunga pulau jo guarmu au napunaho. Hasang apa ma di bata na digijang. Amin. Udul meta. Paredita. Napatangan
epistel di minggutta sadarion imaden sian Ester 5 pamukka masih sada 1 ayat 8 Ester 5 pamukka ya sada 1 ayat 8 tajama margat tisuring tole patuluarion marpahean harajau mas Ester jala jongjong di halaman perbagasan padonokod jabuni rajai todong ni jabuni rajai tahe alai hudul dia bangsa harajon nai anggo rajai bagasan jabuni rajai todong ni pitu ni jabui jadi dundi ida rajai si Ester jolma ni rajai jonjong di alaman lomo maroha ni rajai marnida si Ester laus disurdukon rajai matu si Ester tukot harajaon serena di bagasan tanganna dungi di pajonok si Ester ma laos di jama ma ujungi tukot harajaoni dungi dina rajai ma tunasida ahado nahurang diho ale Ester jolmani raja jala ahado na bilangido ni roham sakrodi satongani harajoni ikkol yanok kudo tuho alai nina si Ester ma molotum denggani rohani rajai sai Roma rajai rabdohot si Haman sadarion tu pangalangan na upauli di ibana dungi nina rajai ma harusilu ma dokkon hamusi Haman pasauton hatani Ester jadi dung ro rajai do si Haman tu panggalangon na pinadiri ni Ester makuling marajai mandok tu si Ester dung sombu rohana minum anggur haha do na pinangido ni roham ikon lehonon doi tuho jala aha do siho ni roham ro di satongan ni harajaoni ikon pasauton do jadi nina Ester ma mangalusi pangiwakku do siol ni rohakku odo rakmai tayak walu molo asi rohani rajai maridau jala molo dekani rohani rajai mangalehon pangidoaku dohot pasombu sihoni rohaku sai Roma rajai rabdohot si Haman tu panggalangan yang poli nena sida jadi marsogok ma bayanokku bartu hatani rajai ido saatna martua do ratu mangin hatani di bata jalana pyoksa amin mari dita tidak koma hapor setai
Songona hidat ko ni dongatta sa porsa di sadok portibion rak mahita madok au porsea idi bata jaoba ido ama pargogo na suatu dosan nat mapalangit do tano au porsea Yesus Kristus anik di bata jahoba na sasadai iman itu bun ni si Maria dagabea siat tondi porbadia andorang so habubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di bahuman ni silatus na may tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tumanutoru dung ditanam na wala mangulu dari patuluon na manaik surgo lahundul siya mo di bata Jahoba amanay pargogo naso tulusani di sima imana pangulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulu do namate au porsea iton di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akka na badia doho dia sani dosa do dia taina mandok mulak mangolu sugut daging ni halak naung mate do dia ngoluan nasora sudah amin. Tabagi man titing na masa durat tadi wagasan sa minggon. Rasmadita salhutna. Selamat hari Minggu. Tabege ma titing ni huriata di bagasan mingguon. Parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta saderion ima minggu info kafit doho topik sianna tumangihon doro haporseaon. Roma bidu 10 ayat 16 saat 20 sada. Paduahon pelian amplop gotilon doho tahun transformasi 2025. Sadarion minggu sia Maret 2025 tapasahat ma pelian amplop tu kebutuhan akka ulaon ni huria namar pardomuan tu pesta gotilon doho tahun transformasi HKBP tahun 2025. Tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade do inganan na dilabung ni pintu haruar. Petuluhon permingguan variatif HKBP Mampang Perapatan. Pidabotohon tu sudah ruas HKBP Mampang Perapatan sadarion minggu sia Maret 2025 pukul 10 pituip maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan tapatupaon do parmingguan variatif robe mahita laus tahara manang hirpasma akka dongata mandohotisa paupaton parhean sekolah minggu hobar tu program sekolah minggu tahun 2025 di hari Minggu 10 Maret 2025 di parmingguan pukul sia 30 wib ima puncak parheheon sekolah minggu doho tema menyaksikan kemurahan Tuhan Mazmur 27 ayat 5. Rumang ni kegiatan prapesta parheheon sekolah minggu ima latihan menyanyi parheheon sekolah minggu dilaksanakan setiap hari Sabtu dan Minggu. Waktu pelaksanaan akan diinformasikan lebih lanjut oleh guru sekolah minggu. Lomba Parheheon Minggu 9 Maret 2025 akan dilaksanakan lomba cerdas cermat Alkitab pukul 12 setelah latihan menyanyi untuk kelas 3 sampai 7 di gedung gereja. Sabtu 15 Maret 2024 akan dilaksanakan gladi resik di gedung gereja. Setelah ibadah minggu ini akan ada penampilan tortor anak sekolah minggu diiringi gondang bersama ensebel. Untuk pendaftaran lomba dapat menghubungi guru sekolah minggu masing-masing dan diharapkan kerjasama dari orang tua sekolah minggu dalam mendorong anak sekolah minggu untuk mengikuti dan mempersiapkan setiap rangkaian acara Parheheon. Palimahon jadwal ibadah tengah minggu. Diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir di dalam warta. Panompon Partangyangan Week di hari Selasa 10 Maret 2025 membuka pukul 10 sia 30 wib patupaut tado Partangyangan Week di week 2 naman jabui keluarga Temarbun boru Singgalingging di konsistori week 4 nama jabui keluarga S Sihite boru Marbun di GSG. Rap mahita mandohoti Partangyangan ni secara khusus ruasni week 2 dohot 4. Papituhon persembahan diakoni
Di hari Minggu 10 Maret 2025 di Paramingguan pukul 7 WIB dohot pukul 30 WIB tapatupa pelian amplop diakoni laho mangurupi pakobasion diakoni huria alani tapasatma di tiki marsi jalangan dung sidung Paramingguan pawaluhon padidian nabadia. Di hari Minggu 30 Maret 2025 naing patupaon do padidion nabadia pinabotohon tu suderwas ni huria HKBP Mampang Perapatan akanatoras na naing mambuan ianokonna manjalo pandidion nabadia asa pasuraton ianokonna marhite na majalo jala mengisi formulir padidion nabadia na pinarade ni huriata pasiahon konven HKBP Distrik Walu Jakarta. Di hari Senin 10 Maret 2025 pukul 10 sidung maringanan di HKBP Ancol Podomoro di patupa konven distrik dan di dohotan ni pelayan penuh waktu dohot keluarga pendeta pensiun dohot keluarga dohot ina sarpat nagabe tuan nyonya rumah HKBP Resort Tebet, HKBP Resort Mampang Perapatan, HKBP Resort Kebayoran Lama, HKBP Resort Menteng Lama, HKBP Resort Cibubur dan HKBP Resort Ancol Podomoro. Pasapuluan pendaftaran anggota Sekolah Alkitab Perempuan SAP Distrik di Pabotohon Masude Perempuan Ruasni HKBP Mampang Perapatan nunga dibuka pendaftaran peserta baru angkatan 7 Sekolah Alkitab Perempuan SAP Distrik 8 DKI Jakarta dengan syarat 1. Mengisi formulir pendaftaran yang ditandatangani pendeta resort pimpinan jemaat. 2. Membayar uang kuliah sebesar 300.000 per bulan. 3. Perkuliahan dimulai pukul 5 Maret 2025 dan akan diadakan setiap hari Rabu 9 sampai 13 WIB. Di akar ruas nanaeng pasidohot boima pasuraton dirina tu sekretaris Surya Sintua Daniel Siagian atau dapat langsung ke kantor HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi Nyonya Sandra Huta Barat Borusida Butar atau Sylvia Sirait. Nomor HP bisa dilihat pada warta. Pasapulu sadaon pesan Sinode Distrik. Dung sidung tiktingon jahahonon do tona Sinode Distrik. 10 duaon ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangyang ta akar ruas namar sahid. Ima nata desmanik week 2 rawat jalan. Pesta Robet Siaan week sada rawat jalan. Nyonya Sintua Sinurat Nursiana Borulimbong week 4 pemulihan di rumah. Dohot Sihol Ambarita week sada dirawat di RSCM. 10 toluhon namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas nihuriata namar ulang tahun di bagasan mingguon. Di dok hatani debata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamulyaon. Pasapuluh paton namar ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun Parsaripeon turuas nihuriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Di dok hatani debata alai dijoloni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ay dihukupi haholongan nirohai do godang dosa. Parhepengon terlampir akapelian hamoleton dot na asing maso jinaha di tiktingon taidama di harotas acara na adong di hitabe. Nuaeng ta basama to na Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Mandapoton na hinaholongan suderuas ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite pandita resort di inganan nabe. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsaron dito di parbadiama namandongani hamu saluhutna. Moliate ma tadok tu debata ala ni asin ni rohana namandongani jalama masu huriana diragam ni ulaon aka ulaon ni huria godang namaul di bolus huriana ditikki nasalpu ale hotdo asin ni rohani debata mangaremoti huriana. Holan asin ni roha do holong ni rohana do boy tarpatupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Sinode Distrik na dipatupa di hari Senin Selasa 3-4 Maret 2025 maringanan di Bogor.
Dibuhai do rapati marhite partangyangan dohot ulaon na badia na manoruhun sude sinodestan asa di bagasan pos ni roha dohot hauduhon tu debata. Nina dohotan ni 212 halak peserta jalan nani uluhon ni pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta pendeta Oloan Nainggolan STH. Mardalan do sinode distriki di bagasan sada ni roha. Na sinondangan ni tema berubahlah oleh pembaruan budimu Roma 12 ayat 2b dan subtema HKBP membaru janji karakter kultur dan kemampuan pelayan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Marhite tema dohot subtemaon di jaudo sude ruas ni sinode distrik dohot ruas ni HKBP lumobi na adong di distrik Walu DKI Jakarta laho paim baru diri dohot padan hasatiaon mangulahon panjauhan ni debata tuhuriana HKBP asagabe pasu-pasu tu purtibion. Di bagasan rohanau kapdo ruas ni sinode majalo laporan pelayanan preses dohot laporan badan audit. Jala dihatai do taringot tu rencana strategis Renstra HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dohot manopoton program kerja dohot anggaran tahun 2025. Takas do dihatai taringot tu orientasi pakobasion ni huriata di tahun 2025 ima orientasi pakobasion tahun transformasi HKBP disakapi patupa seminar pelatihan leadership pelatihan database dohot penyeragaman laporan keuangan. Nani hobasan ni panitia transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta domutusi sinode distrik manosohon asaganup kuria dohot resot takas patupahon ulaun hobar tu panduan ulaun HKBP di tahun transformasi HKBP. Sudena kanaung diputuson manang ditotopon di sinode distrikon di pasada do di daftar haputusan program dohot anggaran kerja di tahun 2025 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta jala disagihon tuganup huria dung sidung dirumuson tim perumus di pargogo debata mahita saluhutna akkana posona nang ruas ni huria laho patupahon akka pakubasion di huria jala manotong mahita manangyakon asa ditupahi debata nasa narikot di distrikta. Di paujung do rapati marhite partangyangan laho pataruhon sinodestan mulak tu inganan pakubasionna laos manangyakon sandok ruas ni huria di distrikta tarlumobi ruas ni huria na mangadopi aek magodang banjir alani cuaca na ekstrim marhiteon sinosohon asaganup huria rade patuduhon roha na makilala maradopon ruas ni huria na mangadopi banjir huhut laos tapat tuduhon ma parsaoran na denggan tuak kadongan na humaliang di bulan Ramadanon anggiat las jala sonang rohani dongata marnidahita songonima pinasahat tonani sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta saya dipargogoi jala dipatu padebata mahuriana lahu pasaton tahina bahen sangap di guarna gabe pasu-pasu tu portibion Tuhan ma nama masu-masu hita saluhutna amin. Jakarta 4 Maret 2025 tabe mardongan tangyang atas guarni sude peserta sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta preses pendeta Oloan Nainggolan STH. Ima wartata moleate. Maradimetation nomor 510 satu lajutna hupapungu pilihan sada A sada B. Aku
Dameni debatana sumurung sian salut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Shalom. Barita nauli di Minggutta Sadarion di Minggu Info Kafit. Songonong tabigin aking juwon na maaw jadi alusak kuma ibana. Ima sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom di bidu 10 ayat 10 onom sahat rodi ayat 20 sada. Kujahama dihita. Alai dak sudi mangului barita naulii aininna si Jesaya do. Ali Tuhan tung isema makka porsiai jamita nami asa sian natu mangihod doro haporsiaon ai panangihoni sian hatani Kristus do. Alai omma dohonokku dang dibegi huroha nunganian naung tolhas do suara natu liat portibion jalaro disuhini tano odo baritana. Alai hudok muse dang mangatto Israel disi perjulu si Musa madok pinggilok kuma hamu mangiburu mida naso bangso hian pahehyokku rimas muna mida bangso naoto. Humdo si Jesaya madok akka naso mangalului au ido nadapotan naung gawe patardo au di akka naso mangusoi au. Alai tu bangso Israel do didok manipat ari hu paherbang tangakku tu bangso naso mangoloi jala na manggaga ido sahatna. Huria nahinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus di bagasan Minggutta Sadarion takasdo nagabi odolan ni jamita di dok sian na tumangihod do ro ha porseaon. Sada hal namat saya record satu hal yang sangat penting dalam kehidupan setiap orang percaya tentunya ya imannya. Kalau imannya sudah tidak benar atau mulai goyang, hati-hati amang dan inang di tengah kehidupan ini akan mudah ya digoyang oleh berbagai macam di tengah kehidupan. Bahkan untuk mengambil keputusan pun tentu bisa menjadi ya persoalan kalau imannya sudah tidak benar lagi. Oleh karena itu alani naing matakas ihut-ihut tonotta akka amang inang ahdo na naing patuduhonon ni jamito tu kita taringot tu haporseaon dohot na mabigi manangihon hatani tu hatay. Tutu akka amang inang molo di johon minggut tapi jowon na maaw jadi alusak kumaybana anggo na parjulu majow sa sitong na majow kita debatado. Abram dipanggil oleh Tuhan sedemikian rupa. Lalu karena dia mendengar, dia mau menaati, lalu dia menjadi kakek moyang orang percaya. Amani akka na porsea, opuni akka na porsea. Lalu di dok Tuhata Yesus do musenang tuhita pe tusudi akka na mengutoni bana. Dada kamu mamilit au do mamilit kamu. Berarti Tuhan kita yang memilih kita. Alai tatangi hodo taului do pamilitoni manangdang. Itu yang menjadi persoalan manang nagabi gugatan mangihutton jamita sadarion. Di tonga-tonga ni perdalanan ni bangso takas taboto sian hala Israel dungi Roma muse tu
halak Kristen di Pudiniari menarik doi akka amang inang nagabi sada parasiajaran boka kurwa adong maparrokakon ya di Amerika adok sada penelitian ya boidora tazahanoni sian website di Time Show First Israel South Israel.com na mabay judul Jews for Jesus. Sadia gudang mahalak Yahudi na makaporsiyay Jesus. Dicatat ya adong do memang mencapai 125.000 halak. Nagabi halak Kristen. Alai mulo dibadik konon ya holad di Amerika sendiri pe adong do 5,6 juta hala Israel. Jala di dok na 125 halaki gabe Kriste pe manang persea tu Yesus dang murni awal ni isian diri nasida alani pernikahan do kebanyakan gabe do nasida mangihuton Kristus. On neng patuduhon pabuah maul naih bangsa na perjolo disapa oleh Tuhan gabe persea tu Tuhan Yesus. Mula tadok nak di Amerika dope sekolah di Amerika tinggal halahi kan di negara lain pe adong dope bahkan di negara nasida nuaing di Israel tu sedemikian. Lalu muncul do di hita tu wasa songoni nasida do perjolo menjadi alamat ni jauh-jauh pamiliton sian nasida do roh Tuhan Yesus alai sahat tutikion maol do nasida majakon makaporsiai Tuhan Yesus Kristus. Ido na perjolo berengot tajo nuaing amang inang sian ayat 10 hujaha madoho denggan muse dihita mangulakon alai omma dohonokku dang dibigi huroha persoalan di tonga-tonga ni perdalanan manang hadirion nasida dang persea nasida manang dang dibigi nasida ali bahasa yang dibigi teh erong si pareon nakat teh adong dipinggol na alai mersaringa soni suara kok nggak bisa didengar bahasa yang dibigi akamang inang hiado taparrohaho dirita adong suara di sekitar ta suarai menarik dosa sitong na alai dang masuk turuhata adong di hiadwi hiado ya jujur do jujur itu persoalan di halaki aitu nasida do perjolo rodo langsung Tuhan Yesus patadahod dirina alai hirana tertutup hirana disopol pinggolna ya jala beda honot tado tehayate ya mabigi dohot manangihon ahadu hati Indonesia ni na duon waeng ya mabigi manangihon mabigi sama dengan mendengar molo manangihon memperhatikan menyimak adong do hubungan ni na mendengar tu roha itu kan memperhatikan jadi hati yang bekerja memang secara biologis bahwa mendengar itu katanya ada suara sedemikian rupa masuk tuson baru kuping ini maaf ya kenang baru mesti adong telinga bagian dalam sianima mesti diteruskan tu otak memahami oh ini alai mulut tuha persiaon adong bedana ya ro berita kata firman sedemikian rupa
dakkola sianotot tuinak pidok pendengaran alai majaha pibuido ido tahe majaha alai masuk tu dia hati memperhatikan. Jadi itu harus dibedakan. Dari hati ini lalu muncul haporsiaon. Abram contoh natadok naking di begido memang hatai aladak kola tu sonno ni alai sahat dotu hati. Baru inilah yang bergerak. Lalu dia mengikut apa yang dikatakan Tuhan. Lalu sedemikian firman yang didengarnya itu dapat dinikmatinya dihanguluhon ibana akka jajjini di bata na pinasahakna bui di jalo ibana raoddo na perjolo akka amang inang naing patureot tapading ganot ta molotung songon na lebat ita porsea beta na adong do gangguan di bagasan hati nang lauro hatta na marsahit hevaron nate manang hepatitis dangi tuju dangi nanang dokonon na alai ahado hati dalam arti jiwa kita mana tahu ada yang terganggu, ada yang perlu harus diperbaiki sebab kita sudah tahu sekian lama sekian panjang orang yang sudah mendengar firman Tuhan nang mabigi alai terus dope dang olo nasida porsea berarti adong sesuatu dalam jiwa dalam hatinya yang harus dibereskan. Alai mulu dipaingot inuaing angkat sonari muse di tongat-tongat tahun akka amang inang tetu naing padeng gaton. Naing mimbaharui hita doi asa unang dohot hita songoni alana boha. Statistik tapi nuaing amang memprihatin kaddo inang. Kesungguhan beribadah orang Kristen alai se Amerika majota bae contohna alana sida nasu rutin nama baen penelitian kita adong nunyan nama bet penelitian ya rutin di Indonesia alai dang mencakup dope sahat mamereng tusi ya molo ringgas rohatta adong do peneliti na rutin BRC untuk Indonesia na melibatkan semua gereja-gereja tanpa melihat denominasi. Alai di Amerika sekian banyak orang Kristen yang rajin beribadah 20 sampai 30%. Itu data mereka yang terakhir. Bayangkan namang inang 20-30% yang hadir. Ya ada tawa penelitian di HKBP sebelum marjubileu pita 150 tahun. Penelitian tu kehadiran na beribadah 40% tingkat kehadiran ya di tongani kuliah. Nah nueng molo songoni taida tentu ikon adong do sesuatu na naing pai baruota ikon adong do sesuatu na naing benahata ikon batu wota do ringgas ni roha laho manangihon dakkola mabigi nakidobe hujahai akka amang inang anggodang informasi sian dongan alai informasi sian na memahami secara keseluruhan didok adong do akka suara-suara di tonga-tonga ni ya na humalia kita didok songonon banyak dengar gosip berita buruk itu akan membuat takut dan ragu. Mulu gudang mabigi gosip, gudang mabigi akka berita buruk, itu akan membuat kita guncang, membuat hati kita takut. Alai didok sebaliknya, konsisten mendengar firman Tuhan, iman akan semakin kokoh. Hiado sanga songon na minggeru tuau ala di sada grup behulan renungan ro siano renung ulu sapi 5 renungan tu sada grup ay gudang merenungan onorako alai duku pahami semakin banyak saya membaca renungan itu hati saya iman saya akan semakin diteguhkan amin dang dope hurwa adong do akka renungan masuk Tuhan wakka manginang
adong dopi ga sadari. Ijaha kamu do sude. Molo so terjaha sude ibegi kamu do. Alanong ngadong audio, ngadong YouTube, dakola majaha bekan. Dan itu amang inang kreatifnya sekarang ya, orang-orang percaya membantu kita juga ya, supaya firman Tuhan itu dekat dengan kita. Allah semakin banyak berita-berita yang buruk, gudang gosip di sekitar ta. Alai Roman yang diajari Tuhan tahita. Bui do bayana mo mabay tulisad da singka bayana sasanga di jaha opung nisi. Adong netong na dang bunga mo nang magajang-gajak kuin na kan. No. Alay daktolak besi malolong na majaha. Bah, atong bay ma audio inna musekan, ibay ma audio. Sanga mabigikan itu kan. Wah, asalam torang bah inna daksay holan audio inna bain YouTube inna kan adong gabarna sedemikian. Jadi sotong minggeru tu hamu molugudang ro renungannya teh. Alai hamulate hubbima alat sakka ni itu tulah merhua doi. Meneguhkan asa tugu asa khot pakka porseyota di tuhatai. Imana perjolo amang inang perengotta molo didok nakim maul nai nasida mabige ya maul nai nasida majakon alania haluih ninna. Alani nasudi bigido naso olor nasida mabuka si pareonna. Ya, alelas adung musedo diba ya songo paddohan halak bata ate naung marpinggol harpe. Butamu do teh pinggol harpe. Pinggol harpe. Ayah do harpe tahe. Dak sudi bimana ada harpe ate. Orang Batak punya tatakan ya untuk periuk ketika masih panas atau mungkin baru diangkat, ditaruh itu di satu tatakan sedemikian rupa, biasanya dari rotan, baru tatakan on punya pegangan songo pinggol dan itu teh seperti kuping, lalu ini nanti akan diangkat asonang kotor di sana ido harpe ya, tatakan ni wadah tertentu na punya kuping. Jadi ala adong songo pinggol di sini dari kan napasti kadang marfungsionang dalam arti mendengarkan. Jadi molo songon na adong rupani anak konna diju ibai pesan alidang diula kon marpinggol harpe don. Artinya dia dengar tapi tidak berfungsi kupingnya sedemikian rupa. Yo gabe digelar mai parpinggol harpe. Adong do songoni hitaon daungah bagak doh ber pinggolna sudi ya dihias dong saya doh taha anting iya dakola nanti ku ber ngaku ke bawah na di pinggir dalani do musyak kana sing ipabaim alai sada ungkapan sarkastis doi di halak Batak asa unak kolan nama mulus buti suarai asa betul-betul disimak sedemikian rupa, diolah sedemikian rupa. Jala halak nagirgir mananginangi akka amang inang, orang yang rajin mendengar, itulah biasanya orang yang berkembang menjadi orang yang berhikmat. Nagirgir mananginangi, ido uben na molo aduk sesuatu aduk perpunguan, itangingon ibana dengan itangingon do. Molo adong misalnya, ya sada taruh majo ibadah sedemikian rupa dan menggeru tu rohana alai tuk pesolo mojo rohana rupani mabigion alai ada sesuatu masuk jala didok gudang do si guru honotto sia sude jol madakkolan na malo makkatai sian na kurang malo makkatai pe adong do guru honotto sian. Jadi ada perhatian kita kepadanya. Alani akka amanginang hatani tuhat tapi di Jakobus sada ayat 10 sia takas dete. Adok teh girgirma mananginangi bakol maya makkatahon. Tatu sidei iya au jok do hubaen perbandingan ni alai perbandingan dalam arti matematika dong ko hatahon alai ya siap fungsi alai perlu rabadik konota dalam arti memahami ya pentingnya mendengar. Kuping saya ada dua,
Masing-masing kita punya dua mang inang. Saru pada teh lihat tuat teh dua. Maaf, mulut satu. Ini secara materinya ada 2:1. Gir-gir manangi-nangi, bakol maka tahun. Gir-gir manangi-nangi, banyak mendengar, ya, unang murah-murah maka tahun. Ido hata bakol ade. Ya berarti olah dulu. Alaya saya ingat fungsi mulut ada 2 fungsi. Satu fungsi masuk makanan, kemudian fungsi keluar kata. Berarti ini setengah fungsi dibanding dengan 2. Itu berarti kalau kita punya kuping 2, fungsi mulut untuk berbicara setengah ini berarti ini dibandingkan setengah banding 2. Itu sama dengan 4:1. Opat lima godang na hita manangihon sehalima makatago. Baunang gabe zor-zor makatay holan na makatay. Ay tungitang yono dunay sesuatu naroha. Ya, gabe holan setiap no tur subigi rupani. Hiaru nangi pakai pinggol ni duwi naroha rupani kan. Ino. Tapi ini ulah gabar honya mang dang namang oray hita makatay daun. Alay bandingan na asalam tinggil do hita, asalam ringgas do hita manangihon. Apalagi manangihon hatani debata di tonga-tonga ni ngulut tahun. Ya makin rajin mendengar, makin benar-benar kita menyimak, memperhatikan apa yang dikatakan oleh firman Tuhan. Alina padua kon didok ayat 10 sia hulak pemamajahada ayat 10 sia. Las buido gari somuna di Bibel munai asatok taingot. Alai kudok muse dang mangatto Israel disi. Hata dang mangatto di hata Indonesia ya sosala au mangatusi ya didok tidak mengerti. Jadi sian hata gorik na ekno tidak mengetahui juga tidak mengenal. Jadi ngadi dok alai dang mangatto nasida, dang diatusi, dang buadong di nasida rupani suatu pemahaman. Ahma beni, tentu moloso adok pemahaman ngai begi, ope tentu na adong do di ibanan waeng yang tidak beres. Ni dok di begi ibana alai tongdangnya tusi. Molohamu amang inang terjadi songoni adu biasanya di ulahamu. Setawi molahu hulak kodo majaha, hulak kodo ya babigi pe sian akka dongan na asing doi hujaha beberapa hatorangan. Hoi doa pe. Berarti tetap do ikon adong di iba kemauan untuk taruh maju luja aleha lujau ni bohadoi asahu tusi asahu boto. Di hala Israel taringot tu sidang adong terjadi. Ido ubain so takas bui di tadana sida haluaon manang dang di tadana sida Kristus naro tu nasida. Alai ujungna didok tu hatta itu nasida. Aku membuat kamu cemburu terhadap orang-orang yang bukan umat dan membangkitkan amarahmu terhadap bangsa yang bebal. Molona jolo dicap hamu akka bangso na asingi bangso na bebal bangso na oto akka bangso na sodoh tuhaluan alai nuaing paubau kuma. Hati-hati amang dan inang ya tuhala Israel nonggona jolo odidok. Adong merasa cemburum tu nasida. Ala gawi nasida dapotan haluau ni. Adong mungkin rasa rimasmu tu nasida ala nasida bangso si murukakiat do alai nuaing nga bangso si asian nasida. Nahu habiari akka manginang molola moru statistik ta molola moru haringga sotta molola moru keingin tahuata akan Tuhan kita itu jangan-jangan seperti kepada mereka yang tadinya seharusnya ke mereka firman kepada mereka haluaon Nabi Nuhan Kristus tapi beralih kepada orang-orang non Israel non Yahudi
akhirnya menjadi sahat nang tu kita. Alani nuaing nanaing si pasitongot ta si patikosota akka amang inang totu mulak ma tu rohatta nakkiningani. Asa lam totok kita tugu jonok tutuhatai dapotan las ni roha kita asa marharing gasok kita. Alai laus dipadohok domuse dison akka amang inang sadanari asa molo adong mendengar di do ikonong do nama berita kon alai di juluna di do molo sodong berita ho bohamai alani ikon adong do tong nama berita kon ido totong disunggulhon nang tuhita asa adok totong nama beritahon sesama kita ikon adong maberitahon jala tabo naking edetai ho naung terdarat ahamu se sabung natahe ho naung terdarat do lao pada raton saya sudah terdarat lapatanda sudah diselamatkan alai ikon doho tau musim merhua pada raton ya menyelamatkan ido sada nariko akka manginang semakin teguh au di bagasan diriku asa dohot au pada raton naking adong mungkin nahurang takas do diau ong gabe motivasi do diau asa waktu si te asa huboto pada raton ekor lam ringgas do au mangatusion ya karena tugas kita adalah juga menyampaikan kepada orang lain dan orang lain akan mengerti maka saya akan berusaha untuk memahami asabui pasahatoku. Jadi ikon berdampingan dengan simultan de kulau lotai aka amanginang te pada waktu yang bersamaan tabigi lalu pe pasahato muse unang dok pa ngahu bigi be ngawatu si be hatanai bahu haprosiai ma alelaso tidak itu yang perlu amang inang di akanong persea ikut bergerak dari banatong laho pada raton orang lain yang sudah beriman yang sudah benar-benar mengenal Tuhan itu dia juga akan memperkenalkan kepada orang lain. Unang biar kita molo sopitor adong namangi huton manang na persea ajuk tadokon lain na baru pikujah sada berita songonon amang inangda ia taringot tu perberita naulio doon on masa di daerah India adok sada perberita nauli sian Church Missionary Society di tahun 1877 ya merberita nauli mulai 1840 alai 1877 pe asa adong hasilna 1840 las adong dope na persea ngasanga songon na madili na merberita nauli jala society nakipe ngamar pikir beh songon nidiling las adong dope na persea kola sedemena gaya bay magwarra misi bintang tunggal ya martulu puluh tahun kula sededupe na persea gabe bang warna kingan misi bintang tunggal alai 1877 topuma ro 200 halak sian horong paria kasta terendah mangido asa terdidi kaget aduk sampai 200 HP ngatapai maima 70 tahun lobi kola sada do alain wang tepu adong 200 naeng terdidi ditakasi wasa bui songoni HP na terdidi nong persena kisah halak namar goar era gunla piriah bekerja sedemikian rupa sian pekerjaan naima si 200 halahi gabe persea mengidu terdidi jala 70 tahun kemudian menjadi 500.000 ma bilangan nizolma nama jalo berita nauli disi bereng amanginang dah sekitar 37 tahun sepertinya
tidak ada yang menerima pemberitaan dari Church Missionary Society Naking. Alai sian naso diduga sedemikian rupa hasil kerja ni sahalak Naking ya 200 halak. 30 tahun kemudian menjadi 500.000 halak. Alani gabe ingok dorohakku di edeo nak kamanginang. Bukamu mabuk ede munai nomor 130 sada. Edeon ede penginjila don batang aik usehonokku ido anggo judul ni edeon. Alai di ayat 5 di namar berita nauli di dok masongonon. Nang liling so marparbue nata halu jahoni unang olo be madele hita na porsiai namar habenge tonido dapotan tupali nang liling so marparbue nata halu jahoni unang olo be mandele itana porseai namarha bengetoni do dapotan tupali. Jadi unang berputus asa molo tapatolhas berita nauli sopitur diului sebab ketika kita memberitakan Tuhan dengan kuasa rohnya tetap ya bekerja sedemikian rupa. 30 tahun dangadong dopetarida hasil. Tapi dalam waktu tertentu 200 halak. 30 tahun kemudian nunga 500.000. Itu di salah satu ya daerah di India. Atong amang inang semangat mahita totong lam ibaru marohat totong asa tugu haporsyauta songoninang perbarita nauliota di tonga-tonga ni ngulu ari-ari. Amin mertang yang mahita. Ali di bata amanami di patugu hodo totong rohanami asa ringgas hamiale Tuhan laho tumangihon hatami mangaleo rohan nami asa marhiti-hiti alehan lantugu haporsion nami tuho pargugui mahami di tonga ni nguluon dinagudang akka barita-barita di sekitar nami hutakup hami duali Tuhan molo akka barita na sudinggan hubigi hami dipengaruhi do jiwa nami gabe digohi biar keraguan alai molo gumudang dohat nam hubigi hami husimak hami konsistek kami oleh Tuhan manangi hokko gabe margugo do kami mengadupi akan masa dina humalia kami mauliati madiho Tuhan pergugui kami di bagasat todini ali Tuhan las wingot tamima tumangyakon akka na masa dohot akka naneng masa dopi di tongani kuriam si patupaun nami bi wingot kami oleh Tuhan sada mara na masa dakolat di sekitar nami na zonok alay nang di Indonesia pe ima naro aik nama buan akka barang-barang bakat diba adong doale Tuhan sampai dong na korban jiwa alani aik magudang di tonga-tonga ni bangsa nami negara nami songoni mali Tuhan na zonok di hami di Jakarta Bekasi sekitar na dope ali Tuhan hupasakat tami tu ado pamu totong ramoti ma leon tong tuguni rohab tu akadongan na terdampak alani banjir utangnya kok kami pamareta nami margugo le Tuhan dia kerja sama na uli lau padinggaton akka saluran-saluran do akka pengambil keputusan na dinggan terutama di bagian hulu ni akka sungai asa dinggana li Tuhan sudi akka sungai nang kerjasama tu sudi rakyat asa berdisiplin menjaga hayason ni secara khusus akka sungai asa marhiti li Tuhan dengan akka saluran air
Ali Tuhan las hutangnya kok kami do kegiatan tengah minggu di kami. Ima aka pertangyangan wek penelahan Alkitab kategorial aka sermon nahu patu pahami. Ali Tuhan marhitei paringgas rohanami tong manakasi hatam patuguhor rohanami di tongani nguluon. Hutangnya kok kami ali Tuhan napatupa konven para pelayan penuh waktu HKBP Distrik Walu Jakarta Marsugut jala salah satu nagabi tuan rumah HKBP Mampang Perapatan jala inganan na ima di Ancol Podomoro. Tuhan marhitei pasu-pasu ma dengan pertemuan ni sudi akka pelayan penuh waktu songonido akka nok pensiun songonido akka perdi hutan akka pangula nago tikinong jumulo akka ama siat tongan keluarga asi maroham ali Tuhan mardalam maido denggama bualas ni roha hutangnya kok kami akan marsahi ruas ni huriam amang natades manik amang pesta Robert Siahaan inang nyonya situasi nurak boru libong na dirawat di Jabu songonido amang sihol abarita dirawat di rumah sakit Cipto Mangunkusumo ali Tuhan sai homa patugu roha haporsyaun na sida makirim siakko jala pasu-pasu ma akka ubakna istirahat na si panganon na Tuhan nang dampingan ni akka na makaholongi asa marhiti ali Tuhan totong buhay na sida tugu di parsahitoni jalani pasu-pasu mendapok hamalumon namar ulang tahun kelahiran 10 opat halak na berulang tahun pernikahan 5 rumah tangga asiro hamdi nasida Tuhan apehot tangamu nabadiai mamasu-masu nasida asa marhiti-hiti ali Tuhan goklas ni roha di pertambahan hitungan tahun di dalam ngulu nasida jala pasu-pasu totok tujuh ali Tuhan goklas ni roha leon akka rezeki nadenggan nang dinasida bebe ali Tuhan hutangnya kok kami do totong kegiatan pesta gutilon nang dimulai merpardumuan museto tahun transformasi pelayanan HKBP pargugui panitia nami totong ale Tuhan laho mengarah ke sudia ke kegiatan jala kami pe berpartisipasi saluhu nale Tuhan jala khusus hutangnya kok kami do ale Tuhan akka buni naung kupasahat kami hutangnya kok kami ditongani huriamau dibonani tahun pasu-pasu ale Tuhan totong padao akka abad-abad asa marparguina dengan akka nahu ulah kami lau mangguh yak narikot di kehidupan nami sehari-hari mauliate madi huale Tuhan akka kerinduan nami pele Tuhan di tongani ngulun nami na masih hol totong komunikasi na dengan hasadaon di rumah tangga sai ihok male Tuhan sudi akka rumah tangga di bagasak kolongmu sudi akka na selesai sian akka sikola makari koton akka ulau na menetap patongon ali Tuhan na patut kubasan na sidabi songonido na merindukan pasangan hidup na pemula hulak kami manangyak ko na letu adang marnabosak kami ali tuhat tangihom ma patongot tu na sida pasangan hidup nabi asabuy pukka parsari peyon songoni ali Tuhan naung liling makasih holi yanakon ditongan ni keluarga ali Tuhan sa itong matong sian asin rohamen sida majakon yanakon seorang di keluarga nasidawi mauliate madiho sahat tutangamu mahali Tuhan nang sadario dia kaulaun sosial na nang siulaun nami pe homa totondongan nami jalak marsangap maguarmu nabadiai hupuji kami maho ali di bata aman nami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin marid de mahita laos tapasahat ma piliata. Napa
kema piliata. Ali de bata ama nami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si leho-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Pasat kami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ku parhasyak kami pilihanon, pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-lehom mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say sauk malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami, unak kami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasar dame jalo hamu ma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Bisodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim.